வணக்கம் and welcome to Yummy Tummy with me Chef K. இன்னைக்கு நம்ம cracker pineapple dessert தான் செய்ய போறோம். So for that we'll need cracker biscuits, chocolate, pineapple and fresh cream. So நம்ம first இந்த biscuits powder பண்ணலாம். First நம்ம இதை set பண்ணலாம். அப்புறம் இத ஃப்ரிட்ஜ்ல வைக்கணும் 5 hours. அப்போ நம்ம டெசர்ட் ரெடி. First layer in the crackers. So our next layer is fresh cream. நம்மளோட next layer pineapples. Now again let's add some crackers. இப்போ நம்ம டிப்டி கொஞ்சம் fresh cream சென்டர்ல போட்டு சாக்லேட் சிப்ஸ் வச்சு டாப் பண்ணலாம். இப்போ நம்ம டெசர்ட்டை ஃப்ரிட்ஜ்ல வைக்கலாம். 5 hours கழிஞ்சு நம்ம டெசர்ட் ரெடி. நான் இந்த டெசர்ட்டை ஃப்ரிட்ஜ்ல வைக்க போறேன். Meanwhile, you like it, share it and subscribe. See you next week. This is Chef K signing off.